Читаю тексты Перти Виртаганты. Раштаван празднуин. Meil kardilas. Eglejän päivän oli rastav. A tänäpäinen päivä on toinen päivä rastavas. Tänäpäisen päivän myö, kun nuoret olimme. Ensimmäisen kerran suorisimme kuhlakaksi. Ikel oli vaiku mität parambat sobat naisel muzikuil, need sobat panimme päälle. Tänäpäinen päivä meil praaznoiti suureks praaznikaks. Vielä lugiti entisen aikan kävelimme taloid myö. 36 taloid oli kyläs. Joka talois kävelimme, pläsimme, garmoni oli, brihatanečet. Mugai oli meil se kai Kardilassa moda. I kävelti meil 2 nedelit vederis tai suai, počti joka päivät. Avje oli Suojun kylä. No se oli viena kylä. Šiga vienaks pagitse. Šiga oli ylen suuret artelit. Kävelti vederist praaznoitiin. A meil oli Mundjärves. Meil pia 30 virstat. Mundjärven pagastaks sanottiin. Siinä kokatti neitset vederis suai gusti ylen äi. Isin ajelti toisis kyläspäin nuoret brigat. Pidetti večeroita. Päin kävelti kuhlakkaan, a ehtoisil pidetti večeroita. Mendi večeralle, pläsitti da pajatettiin. Mi oli hyvät sobat, sit kai azotettiin. A nyky ei muk eletä vuoso. Nyk eletä do toisen. Se on kai kielto.